Assalamu alaikum. Aijja así añí Nokolasór zibá niki Miyamaza asé, Miyamazar zibá niki Koilácór kediya asé, zibá ki Maharashtra Saumaza asé. E Saumaza ibá zaibar age añí sai ibá Saumaza hísabe ibár mazé hodún kesi asé, kesi gín son. Guna Udda. Ibá zibá asé ya, Udda zibá asé ya. Ibáre hoiyum de ibá Dayemu dóni, Dayemu dóni, Dayengo Pongojere. Dayemu dóni, Dayengo. Dayemu Dayengo Pongojere ar ibá niloi goi de. Udda fora fori añára ibá Guna Udda. Gong Afin Jimya tarifor mazé, tarifot barik manúic asé de, manúic eriya. Gu manúic ede Laingong he ye, au ingate do sin te sau ta do, te sau eddo eya. Tole son. Cúrum banaiyéne, il loi ók, oinno cúndor sáñzoya sis ók loine bana de, éilla hodún zadi dóile dóro, murti dóile dóro. Ta mane de Aliya anne, tadi do go, tain tadi. Aliya lamba, lamba, anneng, ei fataijja, iín ókkolore maf de, iánore hoó de ta. Tau mane de, zan, tau. Tau mane eto saile mura, arekkán son tore nottun. Tara ami je, ta na ami je, ta ya do, na sele de si di, ta ya ta, ta mane ki, ta tau. E hat, hat maf de, e hat. Tau mimu si, tau mimu mane mimu tong, ibá uggwá, itara saiku mazé uggwá banai raikké de uggwá mura, ibáre hoó tau mimu, ibá beci boro mura, saiku mazé asé de éilla uggwá mura. Pasaya na mane óiye de ayu ade biumu, izzot goron. Yuza na mane óiye de Tei akwa, akwa awe atai atta. Mane hoddúr distance asé, iánore mafe. Ek yuza na mazé kessú hom 13 mail, kessú hom 13 mail. Senni dadama kuninni mail loine nginya gore ek yuza na. Tole so, arekkán so, lau mane tame yo bondi. Abar ki goron? Mix goron, long, abar dola, joma gori don. Ledi mane de son, le chaun de chaun i, ye pamana. Uggwá onlor bole. Ye mane de mone goro son, ei onlor dini, ei onlor, annek je dur asé ya, ei hul borabor, ikká hul noi, illa ei hul borabor ore hoó de ledi, ei hul. Temon ki añára giya tiya giya goille, hono kessú tel tul mafile, hono kessú mafi dite óile, añára ol mafi mafi ene ki gori? Mafi di. Sair ol óile sair ol. Éilla olor ziddúr niki giya asé, maf asé, nandore hoó de ledi. Ar ka hoó de sa, akken jinge. Aye kisa jinge, zuruli ham don, cóñdo zuruli ham okkol eriya. Tole son, añí saiyum dekon, Cimmaha Ratha Darar eri. Ibá de Saumaza, Hote, ledi taun ta, yuza na baun ta bian laun do, laun do. Ci taun le taun amin saun da. Taun mi mo ci gong ji wi di. Moi mi pha geng je zu cin ne, to cin te cha bo ne bo a go, pha ya te su gu te laun dui. Tai ga ting li ya, u ting, u ting la ta. Asa Asa awe maluze ya, yibu yi ilu ya pe yi, mui jui ja ve pe dui meta. Akha ajo duro so le, boba mi ba se ya sa di, pya da so le mi te zi. Son. Uggwá party ba. Number 3 sandar. Son. Yuza na baun ta bian laun do. Ta mane de atta atta mafa. Yuza na baun mane de beca beci yuza na. Mane ek yuza na, dui yuza na, tin yuza na, ek yuza na maze hoilam de, kessú hom 13 mail. Éilla éilla yuza na, yuza na, dhoilla bodhoilla yuza na re abar abar éilla mafore de abar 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 zodi ong gori de óile, sit down le thong. Mafite mafite yuza na, mafite mafite sit down le thong yuza na. 84,000 yuza na foijjonto ze dur usol asé, Éilla usol zibá niki Mimmu Tong asé, iddur foijjonto tarif ola bole. Abar son, yuza na okkolore bar bar, bar bar, bar bar pong goitte goitte, pong goitte goitte, etobar pong goijji, 84,000 yuza na foijjonto pong goijji. Yaiyo, 84,000 foijjonto yuza nar iddur, height zeddur asé, eto boro uggwá mura asé de, zibá niki Mimmu Tong asé, e tong zettór mura asé, ettór murar iddur tarif ola bole. Hon hon son. Moi mi paki, mal done bak. Aró hoór, ကျေးဇူးရှင်နဲ့ ar ehsán dóralar din bóle, iín ókkol baade aró ထုတ်ပြန်တဲ့ cá, iín baade aró asé, ဘိုးနဲ့ ဘွား ကို ar dada dadire. မွေးမိဖခင်, ma baf ókkol hoddúr kire, mani izzot, mani tarif ola de nam buzái baade aró hoódde, ကျေးဇူးရှင်နဲ့ cúkuriya dóralar yó tarif ola, aró hoódde ဘိုးနဲ့ ဘွား ကို dada dadire, ဘုရားတဲ့ uggwá murtir moto ebong uggwá zadir moto gute lounti, óde uggwá murti baade uggwá zadir moto, sóidda tinliya dile thári, úting letta, ki goró, úting goró. Mani, sóidda goille goró, mani, ítarare manile mano, fúzile fúzo. Aró hoódde só, အစား awe မလွတ်စေရ. Hána finda, hána findattú marum gorá no zaibo. Aró ရေပူရေအေး လိုရာ ပေး, gorom sórot za faní lage, cítkalor thaimot gorom faní lage, goromor thaimot sórot faní lage, éilla za gorom sórot asé. Tar mane inan cúde gorom faníre buzai saidde no, faní gorom sórotor buzai saidde no. Ítarattún zeilla zuruli zatonot zana lage, iyanore လိုရာ ပေး, za zuruli asé ta diyene, မွေးကျွေး zabe, fala dula sasita gor. Te dui meta. Beggín dóre hoódde monot rak. အခါအကျိုး သူတို့ ဆိုလဲ. Aró hoódde, zubanttú zodi tará háraf báca, háraf bebohar, mozar bebohar, ítara zodi goródde óile, gom lage de éilla hotá, háraf lage de éilla zodi hotá hoódde óile yó, ဘိုးဘွား မိဘ ဆရာ စသည်, mani, ma baf, ustad, ar dada dadi, ítara ókkole zodi အခါအကျိုး hoódde óile, gom hotá, háraf hotá hoódde óile yó, ညိုတတ်စေ, sobor goríyo bóle. Ena hoódde, ma baf ókkolor hoddúr tarif asé, hoddúr tarif asé na buzaiye, ကျေးဇူးရှင် ókkolor, baade dada dadi ókkolore ki hísabe añárattún saá foribo, ar ítarare ki ókkolottún marum no gorón sa, ítara gom háraf hotá hoile, keéngorí manon sa, sobor gorá foribo. Iyanor hoódde appain tin mazé, appain tin no, ibá óilde number 3 mazé hoiyé de. လက်သီးတောင်တ ယူဇနာပေါင်း တာပြန် လောင်းသော် ရှစ်သောင်းလေးထောင် အမြင့်ဆောင်သာ တောင်မြင်းမိုရ်ချစ် ဂုဏ်ကြီးပြီးသည် မွေး မိဖခင် ကျေးဇူးရှင်နှင့် တို့ပြင်တခြား ဘိုးနှင့်ဘွားကို ဘုရားတဆူ ဂူတလုံးသည် စိတ်ကထင်လျက် ဦးထိန်လတ်သာ အစားအဝတ် မလွတ်စေရ ရေပူရေအေး လိုရာပေး၍ မွေးကျွေးကြပေ တတွေမဲ့သာ အခါအကျိုး သူတို့ဆိုလေ ဘိုးဘွားမိဘ ဆရာစသည် ပြသဆိုတွေ မျိုတတ် Iínoré hoiyé dé number 3 mazé. Tóile añí abar areggúa giya gorí appaingot zair, areggúa pathot zaiyum. Onoráttu zodi 1 kelas óitte zodi ei 9 kelas foijjonto za Myanmar zar, 9, 10, 11, 12 foijjonto Myanmar zar za kessú kabbi asé, iín aste aste faiban. Ehón Allei Dhengor za, Mula Dhengor za kabbi ókkol asé Myanmar zar, añí eçé añárar channel zibá niki Meyu Online School channel asé, ibár mazé di raikki, onorá sai saile íttu zaine sai fariban. Añí areggúa part, areggúa video mazé aiccúm. Bála táikko, assalamu alaikum.